Dobra, idziemy te lacie obejrzeć. No, wiesz? do Bo te są trochę takie To zdrachane. może od Chinów to nie są lacie, to jest do w zeszłym wyciepania. roku te nie były herskie, wiesz? No, to już jest do wyciepania, wiesz? No, a ludzi na tym targu obejrzy się. No, jak przerwiliją, wiesz? No, ryby będziemy musieć kupić, tam potem pójdziemy. Kupimy te ryby, Wiesz? kupimy... Obejrzyj to, ale my już to wszystko pokupili. Te migdały, rodzynki, patrz jakie fajne. A 200 to nie ma duże, to nie są pieniądze teraz. 500 jakby ciepła, to ja. No, 500 to ja fajny pieniądz. Co to teraz jest 200, bo pani? Największy 165 zł. A on grube dno albo cienkie? Grube dno, tak? Grube dno. No to się zastanowię, na moczka by to było fajne. Ja tu. O, witaj góral, przyśniemy do ciebie Polacy. Mamy męskie lacie, ale lośną z okacji do górola. Do Hanesa. Do Hanesa? Ja. To oryginalny Hanes czy nie? Ja oryginalny Ale widać. No szukajcie panoczku tam, jakie fajne wszystko, ja cię kręcę. Albo takie coś byś mi kupił, Johan. Fajne byś to miała. Jej, no tak ciepnął cię pod To pani wersalka. fajne, fajne to jest nie A wiele to kosztuje na skórę? Pani, to jest do spania czy do kochania? Podnóżki moje Podnóżki śliczne. takich nie mamy byle jakich skór, to tak trzeba było No. jakiegoś takiego psa przejanego na drut. Aha, A to takiego. tak do kochania. Wiele to za to cenicie, panuczku. No bo tak 100 euro. Ja, Bo ja... Dzisiaj takie piękne No, lacie, do obejrzyj to. dzieciątko przyniesie. ale Dziękuję miesz ci. tu papieru jakiegoś, żeby się nie przewrócił mi. Taka się tam przewróci. Jutro wilio, jeszcze noga złomia. Do samego końca musisz dać. One idą do końca i do końca. No Jezus Maria, idą do chłopy to ino końca. o jednym. Obejrz, ale dobry. No, a ino o No, no. jednym te chłopy myślą. Ale O było dupie ci Marynie. myślicie. Wy chcecie No. do końca, ale wy końci. A było te ładna, bo głupotach myśli. No je pierona jasnego. Wiem, żeś tam jeszcze miał. Obejrzyj się. O, ty się ani obiec nie umiesz. Aha, widzisz, no to na co te papiery tam dowóż? No to ty toaletowy, to tam. Dobre. Pokoż, bo z nim to jak z małym dzieckiem. Kaj to masz. Dobre to masz. Ile to chcecie za to? 30 euro. Pierunem Bo drugu. tak jest sucho i dla Jerunie, Bo tak jasne. by przyszedł kolega, Ale to też cholera. byłoby 40 zł. A Ja, tak dla tobie 30. 40, jutro. Idź na drugą stronę, to się dowiesz Jutro prawdy. będę Przejdź widziała. na drugą stronę, się dowiesz prawdy. Ja Zaraz już się dowiesz ja prawdy. już się tam To nawet się pytałam. chłopa wyrzeknie. Dobra. Chłopa się Ino nie to, ino nie to. No widzisz, już możesz Johan laczy na dzieciątko, pod choinka, jutro będziesz miał je pod choinką. Teraz mnie kupisz, Dziękuję ci bardzo. ale nie za 30 zł, no za więcej. To on chciał 30 euro. Zapraszam, Euro chciał ja. No, 30 zł, to możesz dojść. Aż za dużo. Tu kartki są. No rybka się kupimy. Dzisiaj wybierę. O, strągi są fajne. 132 zł. Bijamy patroszkę, jakby można było. Do 300. No niecałe 6 kilo tego będzie. To możesz dojść, więc nie zjesz tych 6 ryb. kilo. 6 kilo. No. Kilo mamy po... 28. No widzisz. 173 zł będzie. Nie, to możesz dojść te 3 ryby, tego nie zjesz. No kochanie, jak ta goda No jest. się obierz i będziesz leżał. Kochanie, Zapraszamy na rybki, zabijamy, patruszymy się po bojaku rybeczkę. Ja, bo ty lubisz to. 225 zł. No, może być, ty mówisz. Chyba, żebyś chciał, żebych ci zupka ugotowała. Co z tych głów? dobrze, że kto wczoraj wybrał te ostatnie pieniądze. Ja nie wiem, za co będziemy żyć. Do stycznia niedaleko. Tydzień przyleci, tydzień i zaś by ją miała, nie martw się, pójdź. Damy radę. A jedzenia mamy cała lodówka. Po 25 kupieli już miesiąc naprzód pozbijali, No a i my mamy widzisz, ja świeżo. świeżo mamy. Nie ma jak to świeżo, jutro wylio to wyjdzie. Ja, fajna rybka. Na tej 24 Cieszę się. dumiem do cebulki, fajnie, posola, na balkon i jutro smażymy. Ty to Wisia poradzisz, ty to poradzisz. Ja już to czuję ten smak, ja się nie umiem Ten tej zapach. wilije Ja doczekać. już ten zapach czuję. A to dopiero jutro, żeby to już było dzisiaj. Boczka.
To kochanie, tyś mi te lacze kupiła No, takie to piękne. ty byś mi musiał Ja byś też. też muszę kupić coś. Ja by ci proponował taki klejn fajny. Nie, ja nie chcę, ja mam za dużo, ja nie chcę. Ale fajny taki. Albo jako fajną broszka. Dobra. No witam cię, Sebastian! Jak tam zdróweczko? No to pracuj, tak to wszystko sprzedasz. Wesołych świąt ci życzę. Wesołych, zdrowych. O, widzisz, a koło nas tyle szyszek leży. Widzisz, jakbyś zarobił, a ty byś to po 20 groszy obejście. No, konkurencja Na by my drugi zrobili. rok. A tu nie, kał nam o ten bar. Tu, tak. Ty nie widzisz? No przeszła go, no. A ile tam obejrzeć? Kupiemy się 3 No ale za krokiety, nie? co? Jak reszta na te ryby do, już nie mamy. Zapakować na wynos. Styknie ci tam jeszcze, wydropiesz Ja te jeszcze lata. wydropię tyle. Te ryby takie drogie. Dostaniesz jeden kroket dzisiaj i to masz dość. Obejrzyj, Johan, kochanie, albo wy myście takim fajnym pociągiem przyjechali. Pójdźmy obejrzeć tu bliżej, do O, którego cię przewieza. wagonika siedniemy. wiesz? Dzisiaj przewieza cię. Kiedy chcesz wagonika? Ty nie pij. Jeden niewielki, w tym ostatnim fajnie. No, ładnie, albo pójdź jeszcze tu ci Ale tu pokorze. przyjdziemy, tu wiesz, bo to jeszcze nie ma czynnych. Ale Nie wiem, to oby- montują pod tym. A patrz, albo na tej karuzeli. No ale widzisz, to montują No dopiero. montują, ale by my się przejechali, nie? Fajnie. W tym roku Johan jest wyjątkowo skromno, nie? Co? No w tym roku jest skromniutką mamy ta choineczka. Tako jest smutno, jak na tym świecie ta wojna, może ta Ukraina to jest związane, ale jednak jest zrobione, jest ładnie. Tylko, że jest bardzo skromnie, to trzeba przyznać. Nie ma No. tych blasków, tyle. Nie ma kolorów, nie ma, jest, kolorów. No tak jest, skromno, jak ten świat, wiesz? ale jest jednak. A jednak jest, no coś jest. Tak zawsze tu ten kiermasz był, te domki, te No ciasteczka, tak inaczej, pierniczki, no nie ma tego. wszystko, a teraz nie ma tak smutno. Naprawdę to jest takie wszystko smutne. Te budki tłuszczowe No, jest tymi tyle było tych wędlinami. budek, a te kiełbaski takie świętami góralskie świątecznymi, pyszne, a no. teraz nie ma nic. Tu te karety były, No, pamiętasz? a z my, tym ja, Mikołajem. te sanie były fajne, zdjęcie my się tam zrobili fajnie w zeszłym roku jeszcze, nie? Były mieli pamiątkę, a teraz nie ma nic. No, Ale widzisz, nie ma tych domków, ale teraz zrobili takie te 2 pawilony. ale tam nikt nie wchodzi, tam je pusto, to co to jest? Ale tak ciepło, może to będą wigilijka robić Może do będzie bezdomnych, wigilia do wiesz? bezdomnych. No, Ale też fajne. też fajnie. Inaczej zaś tak, nie? Ja. Ładnie, ładnie. Może być. No tak inaczej. Może to jest później otwarte po południu, może to być otwarte, a nie rano.